ulalele wena ngomnye usister apha and ungathi unesincwasana sithile apha obvious kaloku bra obvious thindo yakho yabo lost amasimba wathi mna ndithuka kulingo nyele Ndeya zakuthumelela imali you are lost lost amasimba mama hayibo ndehla grand wana ndachama ndagqiba and ngelaka by 45 basemgqibeni yakho webuilding babe siwa ngam but no ndagqiba uchama another country like iJoburg like ifamine map yayo yabona and ubeka amapolisa wawo anxibe uniform zawo like yonke into yabo bengeyabo bodwa le ndawo bra khole taxi nchibi like Tiek. Cheesy. Noni? Chocolate. Chocolate. Nuts, coconut. Yonke into man. Lekaka nje bithano. Lekaka ethana ufaka lemon noni enqayini yoko. La coconut oil isixabanisayo. Xa ngomla yaqaba tissue oil not coconut oil. Who's it? Yo. Ufuna ubona ndini. No, nyenya. Zafana nzingxaki uzanhlonda That's the thing. Yeah, but ngithetha ngonhlonda, that's the thing. Babungazofa bezokunhlonda nje. Yeah, uncede xa ngalamashita. Anenjaka. Yazi baxaxa uzashiya ifoni yakho. Isprayile bojuice. Soza ibabu zadumbizana. Bhaliwe do not touch. Akazofaka no do not touch inukela kakubi kude. Sayifa ngevumba yasasondela. That is sprayile bojuice. Kwabana banezigule ezifaka nganyala. Yeah. Yazi uGrotman ipheke phayana la ngo 2:30 kanye ngo 3 ekseni nje. Wafaka lamjita uqhusa kaqhusa. Bepheka ndo. Not garlic, bra, no lewe mushroom nje. Yeah. Ay man le kaka ipheke le khala wongumne endlini, bra. Because Yo ikutye mushroom, bra, ngoma ndothina udume lo ni. mfonela sitathanda. Eka ukufraka kukubi. Yiba why ungafoni uthi makabiza amapoli yo makabiza ambulance okanye azokuthatha kusesibhedlela why uzovela uthi thanda bra Like mhlambi ngande busy ambulance aliyazi nami bra but it's a ba kodwa ngiyakuthanda bra mhlambi yazi lo yana fonela abantu abaninzi ngalamen bafonela nyenyana abantu abaninzi kodwa la kaka ndafika ndabula lapha ku Amanda la sister wabethi nononi iwhat nele kaka apple chart ya wafaka la kaka apple chart ne mushroom yo yayimali lo kaka nje maka lo uyifrayile kaloku nona yamazodibana be fish. apple chart bro ne mushroom like And mushroom in amanzi. khona ba into encindayo so uthi xa but yayimandi kaka ne ayo phansi ufu kuyo yonke lo weyapho ayibulala le wena ayibulala sekho enavela nane picture yayo futhi uzilamini yabo ayibulala nje yami le wena ayibulala kwa grand yabo lo sister kulapha ke
uyajikeleza apha ayisungusistere kaAmanda futhi uzulubulelele wena ngomnye usistere apha and ungathi unesincwasane sithile apha obvious kaloku bra obvious yabo so nami nje bandibulala le exactly but session yahambayo ke ngoku after 30 minutes yabo nje bantyele we yabo ingathi ilwimi lam liyatshona yabo nanoba liyatshona was something khona lidumba kule ndawo yayivala we eqomba khesho eshubile yabo yazi kwenzeka ndiyabila yabo otherwise andivaye ndayibhatya zapha ndavaya ngoku ndiphakama nihamba yabo apha endleleni sondibeka phansi ngathi nobudiza nobuthile and nerush phambeneyo rhawuzela everywhere umbeni kwendlebe imali like nanitshaya nkumuntu noma nanitshaya ngeso sikhathi lawe ndiyazi uba nanitshaya ngeso sikhathi but if nanitshaya ndengekatshayi bani nane-fact ngesa sikhathi xa ndifika apha endlini ngiyonqoma okhesho khona ehambayo mani yabo xa lala umnqolo wami yabo ungathi usisiqala wonke la way yabo so xa ndisithi yazi nyali wile yishilweleyo hayi session yake lapha elwimini andikwazi noringa greng kungathi ndiyaduma ke so ndibetha abantu 3 abana baphendula senzofika kule kaka ngqombe ihanda ncama shayam ndakuncanywa ncanywa masimba that Steve nakhumbula la khole futuzo yo ndendazi bakayilibala texta ku Facebook kanti lost akusi kanti la mhlawumbe ngibhala omnye asozuyibhide indlela abhala ngayo sozuyibhide sozuyibhide kusana ikhona nama khumuli ngokuya ndandibuza kuba uthenda esimanifonela amapolisa okhumula unditextile I think uthi shondwana ndiyabuza mna intoni ndikafonela amapolisa ndiyafonela ngayo nditextile ku Facebook amapolisa ndoni bra ukhawuleze man fonela amapolisa ndithi intoni hey moshile lawe yabo mina kubethe umuntu ndimoshile uthena ubethe umuntu mani khabiza amapolisa ndibuza wenze ntoni qaphuma le shit ku Facebook uzida mani ezawenza isikhathi nanithanda uphambana nanithanda uprenga abantu like serious ndakhe ndatatsha omnye umnana yabo ngenye imini lo mnana nembona uyathanda like ipictures zami yabo okay kwamani ngalusisi yawo kanti lo mnana yifriend kaNdeya yabo so nembona ulike neweywezi kaNdeya okay sekumama ndibanisa istory ngonqunyiwe futhi uzesasikhathi ndibanisa istory sefast bahamba njonga chome okwena ndikuthumela amali amalusu thindo yakho yabo lost amasimba wathi mna ndingakulingo nyele uNdeya zakuthumelela imali you are lost wa lost amasimba mama hayibo uNdeya uthanda ndithike and yazi nansi ndifumene nenamba yakhe andiyazi njani yabo kazazi njani yazi but kaloku fenge lo bra yabo but mama ndithi katso so katso isawuvela pa ufuna ubonisana lewe so akuchiseka andichiseki ne qha qawutete bala weshu qawutete nishu apha musweni bakho so and ngoku ixawutete uthi ngaso so long ba ingekho sebosweni yo bra yo bra yo bra but we can manage siyeke ba yo tro ifact le wesihleka athi oh ayibhlungu nje yebhlungu nje One wenda anya bra yeah eqonda wakomna na 28 jo ayenza sense lo we bra andimngaka bu jonga ni bhamba ngale lawo bra pa didi zama ubambelela senikweleka for sure yabo kukho ipali yelanuka yendendela lapha yabo phofu mani iqale le we sure
yabo apha nona yamhleli phansi apha Sure. yabo noko nje kamandi kwathi ndiphakama ngoyochayi ngawo abantu betha amanzi Okay. so ile way le ndawo mna sithina silapha sonke thina yabo but le ndawo le way enapha lihlathi nje yabo nona yabo lihlahla eli asuba uzithi yabo okay ndibambe abaphezulu yabo abaphezulu ke kukho abantu abasemveni kwami yabo like ugcwele la way so kuyahliwa ke kuchanywa apha into engathi busteps arhanyana but ngolwatha man noba zizitena like so yabo bengesinye ndiyehla grand wana ndachama ndagqiba and ngelaka bayi-4-5 basemqibeni akuyekuyini babesiwa ncam but no ndagqiba uchama nanam ndithe ndinyuka andayazi wuzithi uyabo qomba wash ile wele kaka senshibang fethu kule ndawo ndime kuyo like le wele stage ba ndiwa i-audience yonke ibuke ilapha estagini yonke ibukele mna yake balcony ayo balcony mna nami like i-swimming pool ibe ilanoke like iyaphela ihadi apha that's why kungekho rails or something phayana ayenza sense la kaka but la way yabo and nezantsi mna nami yazazela prasa noyilarha yabo ndiyehla nona yam phofu ngokundinyuka abantu yajika ke ngoku yathi chap yaqomba okay sure ayikho yenze njani yabo anzani noba ndifike njani ezantsi ndlela endilarha ngayo because ndine-picture yabantu abandijongileyo ndiva kukhala yho lo mjita yho flopu bra Bengekho mamade batsho leyo ngokuwa. bewengekho ngoku benibukele ngonsiwa yabo Sure. but bikhona imate behleli kule ndawo ndisuka kuyo bema 2 or 3 yabo now ngamajita mele way yo tangalo nyuka phakuthiwa yo wile mnanam endiphakama ndazivuthulula ndibengohuzete imizuzu Yeah. Bengicinga ndifike bye baba lando. Sikhwela iplate yabo sifuna pha emafini. So kukufuphi mas endlini. Noba 15 minute walk usuke emafini endlini. Bese ndixhanye ngexesha lam khona athlete yabo so spirit so wa. Khole choma ngumfana khona choma nabafana mos. Choma mntokozo. So siqonda hamba sixesha sifike early phone masihlala ipaka yabo yo hake sihlali don't plate yeah plate khwele plate no balekisise untokozo mind you ndiyafika ebhayine kuthiwe endlini if ndikhe ndamdaka ndizabuyela eKZN mizuzu yeah unjani mhlawumbe epakeni bomvu oh yes kaloku jambisela ayijikeleza intokozo wayijike ndava bandizwi Thathi khame man ayimi plate Thathi khame man khona engahambi kahle like ndibona apha naphaya and i1 indlela ne mantsibe apha like manzama ukwela mistake yami bipha ba jonga ndapapa like na flyer uyothi bu phansi phakama nsi yabona manje sobheke emakhaya Jazzy mafini bra i-grey mos so la mhlaba ubomvu ubuthethe ngale kaka ukiba buhlungu usungqayela mansethu man ukhumbuza ukepeni yami nguwe man wayezonikhumbuza la maselo sorry but it's fine hayibo ndimoshe ntoni it's fine no but ukuwa man izinto eziqhelekileyo nje ayikhaleki cho ayikhaleki khumbule manje naniwegrinekas yo ayitota yaze bra okay skisi uthini nje naniwegrinekas etaxi rank uye emsebenzini nomalindi yabo ngoba beka yena etaxini bandajika tokhwela eyam bra andanwana nyathele litye kanye and manje ngakanani ne
andibona bandideki athi ngagqibela ndisithi kanti Fuck. qonda kwi-taxi rank ngabantwana bezikolo zistand Ngoba nika itopic. lo bhuti uzondiphakamisa ke ngoku uthi uright mntasi akho mngandawo ndiyanya wiqatha lathi Bra. adumbe 2 weeks yonke but it's fine Vasizitya pha komendlini yabo. La festira apha kitchen. Yeah, bola Ngeke festira ngayiva. pha komendlini. Ngilibahla is 15 story ka la festira bra like serious ibambeke pha ka festira vasizitya pha. Chayi izulu noba nisiza or something yabo. Chayi izulu. Khona kaka nandicinga wathi iqolo nozala nimjongile ubeke amaxamba mayi2 enhloko yabo. Uyeza la way. Ncekelelo. Yabo, ncekelelo yazazi. Bra. Wow, like. Kaske nezele sound la. But like uyibambe akayeki lo Ndaqoma noma ndiphume nomnceda okanye uzethu but njama indlela phakama ngayo phakame fast wabheka ndibona wathi phindwa ichola ngoba abenza mjambisele ufike ndimlalokile Tapina nathi vasizitya phaya yabona bambeke phaya lenwa kukhona inwana phaya area esto sile lanwana lawe bra lanwana ngalamini if nanifumene nanibanjiwe futhi uzilawe kwanceda bra lenwana ndivasizitya apha inwana ithi izobulala ngomntu pha kwayo nabona 14 15 and bulala ninye nonke apha nibukele festival we mezu lenwana litheni nonke endlini yabo unozala waya tripe yabo tripe ngapha konozala nwana bawungakulengonxelele kaka khaba unye wena yabo hayi drama le ndibamba kule festival bro ngeke nezitye ke unqome kuseyenzeka live le we le nwana yabuya ngene endlini xa ibuya ngene endlini ke ngoku ithi bana itshintshela wonke umuntu apha endlini kukho umagriza apha yabona nabanye abantwana bangathi bancinci yabo le nwana cengo unozala waye wabuyela endlini mosiko kube bethukana yabo so ke ukithi funa ungena yenza ngena apha nenona twice ongena echola istena le nwana nqomo okay serious ke ulikaka ke same kule festival mna yabo chola istena le nwana yacho phakathi endlini uphuma ngapha efestival yabo like igcaye kitchen yabo uphumela like straight ayihlulwanga ladlala uphumela like ifestival kwela cala mizuzu qaphile mos athi usiwo ndiphume kana inimledwa lobukelele kaka yabo but abanye abantu bamele from a distance yabo but mina beniphakathi edladleni nqomba no ngiyabo no kaloku incinci lenwana for le kaka yenzayo and ke ngoku yiyo yedwa ipone engathi apha cause kwane Grootman yayi ingathi nombambano othile yabo qomokhe man ke iphamene nansi lapha yabo qomokhe man ingene yeqa nibamba lenwana ke useyibamba sinye istena yabo ba ke ngoku iza kumki wena why ngikujongile kwela town bobe nikujonge festival khaba unye ke ngoku yabo egxomise mna yabo inwebhitshi leyo le ayiphosa mna nami atiphenyo yona nitshintsha ke lenjani but ndiyayicinga if ndiqhwabile lanwana my bro hey fonini no ndabetha like kwayithango like ndabetha ngembama like ithango eli like lophuka la way yabo awozombulala umntana obvious le kaka ibetha umakhulu wayo ngastena bra nomamayo igxomisa kwamna ngastena hayi indala lo kaka intangam leyo fonini yona iphosa fonini yaphuma ibaleka ke okuse namaya amajita sewathi gqi yabo baha kunisi ilindile athi phenyu ngobilo msunu into yayo le ewe batsayisitsho kwakuzwe athi phenye lenwana fonini yamnga yabo kwathi widukile ke ngoku but ke kuphinde nitshintshele we yabazali yabo ngantoni after senze londo le moslanona saphinda sayibamba phaya emaxesheni xa sisibamba ke sibamba ba hayi simdibana private kaloku sisikhathi yabo not icusha nje yabo ba okay nona yamgrand uzithi
Yabo. Ya confess umjita ke ukuba mangrotman angiqhumi ithi ayiqhunywe kakhulu. Ndibuza uchaya noni bra. Sithini lonto? Uchaya noni ndithi chayitek. Bra una ngaphi? Yabo, jiduna 14. Bra! Ufactimos. Ndithe ukuyabona nje hamza kumura unye every time ndikubona. Yabo, because usile mos. Uyekele tek. So yabuya pha kuwe nje nezidlelane ezipinki yabo. So yafika yaxela ke pha endlini ba no discipliniwe ngamajita. Mama ngokuphinde uzothi gqeya pha kuthi ke ukuba. Sanoniqeqeshela. Uzethi ngokumnanami nixakene nekakazeni kwathini. But I'm telling you since that day la kakazange phindi yenze la we. Because yayidinga la marafaka la. Yabo. Andiyazi ke ba kwahambe kayihambane ngenxa but le yayenza pha kokwaye kaye mhlawumbe ithukisela phakathi endlini. Wayingxoli. Yabo iphakathi endlini. Ibabetha kwezindawo. Babetha apha ibabetha ebusweni. Ayikho grela we bra. Jonga East London yabo. East London umjito walapha next naye. Umjita wakhona like ezikaka zase next was Oxstar we. Le kaka yalapha next le kaka iphethe umakoko wayo amapofuma maya. But to time wayo le kaka brother wayo andazi uhlala phi yena but manje fika nje yabo. Le kaka ehlala ebobusini nemate yayo apha. Yabo. Unozala. Oyabo. Oh le kaka inebhedi yesisikhepe la wetshayiweyo pha kuye roomini. The motherfucker ingena endlini bayikuseni nozala ibhedi katatam le. Hayibo. Uyabo. Engeke kumnanzolala kula kaka. Zothatha ibhedi katatam napha. La kunozabudala vele nozala lo mfe. But awukwazi ingena la we. Uyabo. Cause wathi ingena la we abazali baphinde bakwabona bra. Uyabo. Lo mjita xhosa into kuthiwa inimba. Inimba. Kake nimba. Niyafa guys ngaba nona benu jo. Iyakulanda kaloku babazali baqhele lando ukuthi kusithiwa bana growing up mos. Awuthi utata uphangele eJoburg. Ushiye endlini nabantwana bayi3. True. Uyasebenza but akathumeli imali kanti ngapha unenyingazana kuthiwa bekezela. Bekezela xa umface utime efika. Uthi river. Wa. Buza izinto. Uyabo? Buza ntoni? Yabo so I think baye bakhula nala mentality and then baye transfer to Itefta lo we. The next generation. Like itefta lo we. Ufike nomakoti xa yalo ufuna xa kutshatwa kuthiwa umyeni akabuzi usuka phi. Endlini kabani? Kaloku sabindli yethu. Ngoko. Kwakunjani manje ukubuza usuka phi? Ungibuzela nto. Usuka phi wena? Zaman suka phi? Fanele ngila. It doesn't matter. Who's it? As a matter of fact, ithu ngokungekafiki apha endlini utsho ba ndisendaweni ethile. I know but ndilapha ngoku. Why kuzade ukuthi ndiyakulanda kalokuba yinoma bayiqhelisiwe abazali lanto yonyana. But ayikho grand. Ne shit engekhoyo because ayikho grand la we brand ndizibonile nyenyane like omnye mfethu sister lo yanditshintsha ke yena because walapha efamilyini yamson wakho. Ngobudala la kakakazi yazenza nona umdiko yabo umdiko mfethu like every London pay nabo le rubbish kazi into yenzayo ithatha ikhadi likaMagrika katamkhulu beke phansi for a week pay nina abantu abadala Bapenge first. First buya nga7 lana broke ikaka Chayonge la mali ka time. Batamkhulu bapay itukom Thomas. Yatyane umntana wayo la kakakazi. Ivaye ju. Umdiko kufuneka suke phambi. Kuhlala kude njani bra? Ayotsho pha edladleni. Ulambile. La kakakazi ityile la mali. Yenza amatyala ngela khadi la lamjita. Uyabo. Lamjita ufika pha avenini uthi hayi anifonanga nobalifumane ikhadi lam. Niyabo disuke straight pha endlini warawara socela bathina masiyomtsalela okay fika mfethu ebankeni poqo we50 ayilambele kaka ithi khale fanele ithi indala bra yama ngendonga bra iyazixovulela mhlenjalo sister mfem son wakho umhlenjani bra utukutuku right feti type jo son wakho bana mcapkela nyenyane bra yo la bra sifika kufuneka ke ngoku umjita uthi uyazixovulela uyaziphekela uyazithini yonke ikaka nabo nomnana ufika inxelile apha nenonenonenoni nabanwana bezinto zenononi sesigela nenonenoni zingqayo kwa kule dombolo yakhe lo mjita
le rubbish guys. Hey, son wakho. Chayi gqibeba uthi sentence sunwa. Oh, yanichinja so wish ayibukele le kaka msuni wakho. Yu yanichinja. Noba kayibona ngabakhona bazombonisa. But like serious, bra. Like this Guys kuyabanda apha. Bana, if it's a cup up, it's been a week joke Hi. and it's your last day, no, I am. Hey, take It's your last day, Askis. It's the last day, Shaya. Phambani jo. Why, bra? Freezing now. Amanzi awaqoqo atsho. Oh, kanengeza. Wama ngalakuzara ngono. Bufake insect. Sakhwele bus no Sims. Yo! Yabona guys, la experience yes from nyanyane Joburg it's another country. Like Joburg like ifamba in map yayo. Yabona. And ubeka amapolisa wawo ncabe uniform zawo like yonke into yabi bengeyabo Bodwa. le now bra kwele taxi nchibe like kalfika like ndawo yonke bra uthi yophuma jo kwanomntu omhlophe ucima uzawuthetha le kaka thethe enye language bra like serious bra but ke ngoku ngosibuya phana njaya sibambe the cheapest most yeah asazibetha kodwa bra ilate Bifikile kule yam. masiyeke yakho ideftarhe yakho yo abideftarhe Vula bincinci mvula. Kaloku ibus was supposed to be 20 to 11. Initial time yayo. It was supposed to be 20 to 11. Yafika ngo-4 ekuseni. Eqomba okonhleli e-bus station 10:30. oh bro Oh, ndlela bus station 10:30. Jokholo sisi bone siza. Abakathethe okay pha ngo-12 ngiqonda ayibona inihleli apha ndifonele pha kwa mina ndombebele bus. Intercape Ba Intercape phone yabo phendula ngosister. Did hi sisi? Athi hello ngicela ukubuza ba ibus what's going on? Can I have your ticket number please? Ibize ke number wa. Oh, okay, sorry it got delayed. But then you didn't get the SMS because on the details you filled your number with 000 or something. Okay, sharp. So it's in into ke wo. And no, it's at King William's Town, so it should be there anytime. So your King must be 1 hour 20 minutes. 20 hour, like 20 minutes. Bet 1:30. Awunjani? Zithi 2. Yo, bona xa zithi 2. Phambana kuleyo cinga. Ndathi no man come. Khwele emnxebeni. Mntanami basayicoli. Basayithathi. obvious kanipholeni Chonga kukhola sisi guys walala apha phansi ababhuti ke ngoshem yini ababhuti bala garage guys best ababengene night shift ngalamini manje nahleli phandle bo manje ba maningene kule shed yabo because at least it's a bit warmer nyani nalo sisi behlele emodweni yabo ucaba ke aphume ke because abantu bafuna uhamba kudala belindisile because amana abantwana nyana hlika songena lale phansi guys I floor like yi tile lasesudini yokudala elendile walala apha phansi floor yo mina sibindi lo sisi ihlele ku-bank stool and mona futhi ndideki ndiyala apha ndideki ihlele ku-bank stool ndazoneka mntanami nampha kula bank stool ayi but kwabehla ubuthongo phosi kuyabanda man othuke sisi othuke xa zithi 1:30 Did I say izofika? Did I say izofika? Amabhuti ke ngoba endifika yabo baye bathi mana uzohamba ngo-3 ndicinge bayadlala guys but azihamba ngo-3 wona kuthi kwathi sihamba ngengomso hamba ngomso ngingafiki ebhasini janga zathi xa zithi 2-3 but omnye ubhuti wepatrol ndano atlas phala atlas lapho naye bepha kula team izindama ngo-3 so bone patrol phinda buyi sisi uyalibona ixesha ngitheke guys bona ngitheke because bent thenda ngazaziyo lando eshore ngitheke inhlizweni kuthe wo hayi bhuti ndiyalibona
Wabetha 2-3 guys. Hey, ayikaka leya. Sathi 3:30 ndathi no. Ibhasi ibag yakho i150. Yadlala wena. Hey, yadlala wena. So le ingoma imali osuke eNigeria, usuke eZimbabwe imali, because ngene ngebanks zethu. Wena okay, it's fine ngawo. And ayiweyishwa iyajongwa. Jongwa nje 150. So yeah, this one. Yabo le yakho 500 bhasi. Indoni ngoku. Beka phansi. Vaya. Site. Ena ko refund jo. Vaya. Njani bakho refund? Hey, yadlala wena. Wali bus. And she abayithulo bathi ngiqonde kuzawungena wona lo. Bahleka bra. Xesha ngo-9 PM. Kuhlekwa le weba kuthiwa hey uthi le ka mzi libe kuma ndithi mina namnjani manje libe kuma ibag zethu bra iyafana uzongena but ibag zethu sawuthini ngazi kwathi okay it's fine nisifumene space your bags guys 5 ne 150 kubejonga ecaleni la kaka cash ngongoku Ngokuze ngicela mana yoba besithi awukusuka eZimbabwe xa unayo imali besize eKapa. So sayosinika imali. hey wasinceda la mntana sinceda nyani la mntana bra Nithina nina. hey Umshala hey kubayo. yadlala ubikwa wonke Yes. ngathi singamiswa sinye technically Sapa, yanzonke sapa izinto lo zenu apha Ngala time incilileyo pha ongena la mshita ngobuza ngalo. Uthatha isikhutyelwa ngamabhara. Yho yadlala kwakukubi wena babra sathi sozofika okwaxatyanwa fonini udriver nena la mashita akhe mayi-2 ngodriver bayi-2 ibe ngumakhenik Mashita afuna uphatha kwebhasi. Cha. sanungxola ngubani uthethayo jonga ndayimisa le bhasi uhlike ngoku enayidlali bra kuthiwa cuthisa le bhasi ngongoku mise ecaleni Engine back. This is where Belleville. engine from Joburg Yafika yafika kwaliwa kwa isuka la engine. isuka eZimbabwe la engine Yafika by from Joburg. Zimbabwe yangena from Imani nithini nina so Yazi nibhale guys- ibhasi esuka eZimbabwe. no Yeah, but usually isetshenziswa Yabo, ngapha. oh. Nenda soke nje cheapest yakhetha yona. Ngama-package. Yona ifo lapha nawama ngomze ngiqona imali. Abantu ayadlala amasisi. and sizimorile nje Ayiyo chomile. Ayiyo le namhlanje. uthi ubani ufika next of next to you Xa wena uyikile. Guys 2 minutes. Uyikile xa uphinde usebenzise intercape. Asazi bendinara akuyo nokoyika. Asazi ngisenza intercape. Yeah. Vier. Saphinda ndihlala 10 hours ndifreezer. Anefa. Hayi no da. bethwa unye kwezinye ibhasi jo Bye guys. Bye everyone in fact. I was it by everyone why Njani uthela umvilo lapho thini xoxa kunibhabhayisa abantu? Uthela? Hayi ke lo sisinambona kudala. uthini Utsho ebantwini. Ngobani? Everybody. Wena mahambi. Qala kumahamba. Hayi ambona kudala. Bayabhuti nosisi. Nambona kudala. seyakutshintsha lo wena Iyanishintsha la way. But it's fine. It's fine. hayi guys niyabhuka ninye this time ngqondo yazi ezikaka zidlalisa Belixesha. ngqondo exesha ezikaka apha But yakhumbula lapha ngalame sibushe ngase ndibakalala endlini walala lapha ngalamini. ndala lapha Walala lapha ngoba ngilala endlini. uza nenye because I'm just confused lala lapha Walala lapha. masiyeke Safonela sathi lala endlini. ndala lapha Walala lapha. Khosa afika ibed senja. Yonke into ahlaba sasishiye ngani. yazi besinye topic guys Bye guys. but otherwise love you Love you guys. amashita mamncane mami suppose